Shalom sereta selamat pagi bala menyadi dalam Kristus. Kelebih agi ke bala ti bisi enggau servis online ke pagi tu. Nyadi puji Tuhan kitai ulih betemu baru. Kitai pagi tu betemu baru tu taja pun semina ngena chara online. Kitai besampi awak ke pandemik tu jampat um, lenyau. Jadi aram kitai besampi dulu. Thank you Lord. Tuhan ti dikelala kami dengan nama Tuhan Jesus. Kami meri puji basa sereta mulia ngagai nama Nuan ti pemadu kudus Tuhan. Tuhan kami meri terima kasih ya Tuhan laban Nuan meri awak ke kami sehari tu Tuhan. Datai begempuru muji nyembah Nuan Tuhan walaupun nengah streaming online tu aja Tuhan. But Lord we know Tuhan kami nemu Tuhan Nuan Tuhan bisi ba tengah-tengah bala kami Tuhan. Laban Nuan Tuhan, Jehovah Shammah kami Tuhan, Tuhan ti enda kala ninggal kami, Tuhan ti enda kala ngelengkaka kami Tuhan. Lu Tuhan lebuh baka ke sehari tu Tuhan, lebuh kami ngangkatka lagu puji enggau sembah kami tu Tuhan. Kami besampi Tuhan, awakka lagu tu Tuhan nyadi ke piring ti bebau rengut ngagai Nuan Tuhan. And Lord kami nyerahka servis kami pagi tu Tuhan ngagai jari Nuan Tuhan. Awakka Nuan Tuhan campur tangan. Nuan Tuhan Roh Kudus deka ngiri pengidup kami Tuhan. Lebih agi Tuhan, renew lalu refresh kami Tuhan ngena kuasa Roh Kudus Nuan Tuhan. Terima kasih Tuhan, kami ngangkatka nama Nuan Tuhan ti pemadu kudus. Kami nyerahka servis kami. Kami nyerahka lagu puji enggau sembah, jaku ajar ti didinga kami Tuhan ngagai jari Nuan ti pemadu kudus Tuhan. Kami besampi nyerahka semua ti tu dalam nama Tuhan Jesus Kristus penebus enggau penyelamat kami. Amen. Okay, arap kita sama mai lagu Roh Kudus di siup tempat tu. Roh Kudus di siup dur tu kuasa ti ditata ya ngelepas ke bangsa ya. Roh Kudus di siup gereja ya ngangkat ke bansa ti dipilih ya sehari tu. Sehari tu meh hari ya Tuhan maya penyelepas datang Tansang dosa udah diputuskan Aram manjung ke iya Antu baru disiu Menu ke bansa iya Enggau pengaga Oh, inya baru disiu. Lord. Tuhan kami nemu Tuhan, minyak baru nuan Tuhan udah disiuh Tuhan dalam tiap-tiap pengidup bala kami Tuhan. Minyak baru Tuhan udah ditata nuan Tuhan ngagai tiap-tiap iku bala kami Tuhan. And Tuhan kami nemu Tuhan, nadai kuasa bukai Tuhan ti pemadu besai selain ari kuasa nuan Tuhan. Tuhan nyerah kami nyerah ke pengidup kami Tuhan nyadi piring ti idup Tuhan ngagai nuan Tuhan. Thank you Lord. Kuasa nuan pemadu besai Tuhan ku endang amat besai Enda kala nuan lubah ngamat ke semaya nuan ti nyaup idup ku. Kuasa nuan pemadu besai Tuhan ku endang amat besai Enda kala nuan lubah ngamat ke semaya nuan ti nyuman ke aku. Semina nuan Tuhan. Semina nuan Tuhan penyaup ku. Enda kala lengka ke aku. Tegal pengerindu nuan ti sanggup ngubah pengidup ku. Ba nuan ku beserah seluruh pengidup ku. Kuasa nuan pemadu besai Tuhan ku endang amat besai Enda kala nuan lubah ngamat ke semaya nuan ti nyaup idup ku. Kuasa nuan pemadu besai Tuhan ku endang amat besai Enda kala nuan lubah ngamat ke semaya nuan ti nyuman ke aku. Aku arap nuan ti ngerja mai. Tuhan terima kasih Tuhan laban nuan Tuhan penyaup kami Tuhan. Nuan Tuhan Roh Kudus ti ngudus ke pengidup kami Tuhan. Tuhan kami nemu Tuhan nadai Tuhan bukai ti sebaka enggau nuan Tuhan. Semina nuan siku aja Tuhan ti bekuasa ba pengidup kami Tuhan. Baka ke sehari tu Tuhan lebuh kami ninga jaku ajar nuan Tuhan. Kami besampi Tuhan awakka jaku nya Tuhan lebih dulu Tuhan deka negu ati kami Tuhan. Awak kami Tuhan nyadi garam Tuhan ngagai semua bansa kami Tuhan. And Lord kami nyerah ke kami empu servis pagi tu Tuhan. Kami nyerah ke Reverend Canon uh, Alfred Tuhan ti deka bekunsi ke jaku nuan Tuhan. Nuan nata ya Tuhan ngena kuasa Roh Kudus nuan Tuhan. Awakka jaku ti dibayai iya agi Tuhan deka negu pengidup kami Tuhan ke lebih agi Tuhan. Terima kasih Tuhan kami nemu Tuhan pengadang kami Tuhan. Penyaup kami datai ari nuan Tuhan. Kami nemu Tuhan nuan Tuhan semina siku aja Tuhan ti bekuasa ti deka bemulia Tuhan ba pengidup kami Tuhan. Kami nyerahka sampi kami tu Tuhan, nyerahka lagu puji enggau sembah kami Tuhan nyadi piring Tuhan ti bebau rengut ngagai nuan Tuhan. Terima kasih Tuhan. Kami nyerah semua utai tu Tuhan dalam nama Tuhan Jesus kami dapat sampi. Amin. Shalom. Puji Tuhan. Kita ulih betemu baru sama begulai deka muji nyembah Tuhan taja pan kitai nadai begulai dalam batang tubuh tang kitai ulih begulai ngena fasiliti tu iya nya ngena online streaming. Puji Tuhan. Nyadi ke minggu tu iya nya hari minggu Pentikos lalu tema kitai ke minggu tu iya nya chap selamat tauka tanggam selamat pengidup ditata enggau Roh Kudus. Kitai belabuh enggau servis sembiang kitai tu enggau belemati ke ayat Injil ti diletak ke minggu tu ti munyi tu. Lebuh penyaup datai ke deka dikirum aku ngagai kita ari Apai, iya nya Roh pemendar ke datai ari Apai, iya deka besaksika pasal aku. John 15 ayat 26. Haleluya! Kristus udah angkat idup baru. Iya amat udah angkat idup baru. Haleluya! Diatu kitai ngenjukka sampi kitai enggau ati ti ngesal enggau ati ti baruh ngagai Tuhan. Sama-sama kitai nyebut sampi penuchi tu. Allah Taala ti pemadu bekuasa, semua ti mensia dipeda Nuan, semua ti dikedeka mensia ditemu Nuan. Nadai kami tau belalaika Nuan. Asuh tuchi peragam ati kami ulih Roh Kudus Nuan. Ngambi kami tau rindu ke Nuan enggau pengabis ati kami, lalu ngemesaika nama Nuan ti kudus, ulih Jesus Kristus Tuhan kami. Amen. Diatu kitai sembiang ngesal ati, sama-sama kitai numpuka runding, ati, pengidup enggau semengat kitai ngagai Tuhan. Ke semua utai ke enda betul dalam pengidup kitai, tang kitai pechaya Roh Kudus iya bisi enggau kitai, meri kitai penemu, meri kitai pengering kena kitai ngiatur pengidup kitai enggau manah. Sama-sama kitai besampi, Allah Taala, laban Allah Taala rinduka kitai mensia, Iya meri Anak Tunggal Iya Jesus Kristus ngidupka kitai ari dosa. Iya nyadi seruan kitai dalam serega lalu mai kitai ngagai pengidup ti meruan belama. Aram kitai ngaku dosa kitai dalam pengarap sereta ngesal ati, lalu enggau ati ti mutus, tetap ngintu pesan Allah Taala lalu begulai diau dalam pengerindu enggau pemaik enggau semua orang. Allah Taala ti pemadu bekuasa, Apai kami ti di serega. Kami udah bedosa ngelaban Nuan enggau diri sama diri dalam peragam, dalam jaku, dalam kereja. Ulih ati ti enda ibuh, ulih pengelemi, ulih ati ti endang deka ngereja iya, kami amat ngesal ati ke semua dosa ti udah digaga kami. Tegal Anak Nuan Jesus Kristus ti mati ke kami, ampun semua dosa kami ti udah, lalu saup kami betuai ke Nuan enggau ulah padas, awakka ngemesaika nama Nuan. Amen. Allah Taala ti pemadu bekuasa, ti ngampun semua orang ti amat ngesal ati ke dosa. Kasih ke kita, ngampun lalu ngelepaska kita ari semua dosa kita, netap lalu ngeringka kita dalam semua kereja badas, lalu ngintu kita dalam pengidup ti meruan, oleh Jesus Kristus Tuan kitai. Amen. Tuhan kasihka kami. Tuhan kasihka kami. Kristus kasihka kami. Kristus kasihka kami. Tuhan kasihka kami. Tuhan kasihka kami. Diatu minta kitai semua bediri, kitai ngenjuk mulia ngagai Tuhan ti pemadu tinggi. Sama-sama kitai nyebut mulia ka Allah Taala ba endur ti pemadu tinggi, selamat ka nembiak iya dalam dunya. Tuhan Allah, Raja serega, Allah Taala ti pemadu bekuasa ti Apai semua, kami nyembah Nuan, kami meri terima kasih ke Nuan, kami muji Nuan ketegal mulia Nuan, Tuhan Jesus Kristus Anak Tunggal Allah Apai, Tuhan Allah Anak Domba Allah Taala, Nuan ti muai dusa mensia kasih ke kami. Nuan ti duduk muak ke kanan Allah Apai sambut sembiang kami. Laban semina Nuan siku aja ti kudus, Nuan aja ti Tuhan, Nuan aja ti Pemadu Tinggi Tuhan Jesus Kristus, sama enggau Roh Kudus, dalam mulia Allah Taala. Amen. Duduk. Diatu kitai ngenjuk ke sampi kitai ke udah diletak ke mengitu ngagai Tuhan. Sama-sama kitai sampi. Tuhan maya tu dulu kelia Nuan ngajar ati nembiak Nuan ti arap ngena penampak Roh Kudus Nuan ti dikirum Nuan ngagai sida. Beri ke kami ulih Roh ti sama penemu ti betul dalam ati kami, ngambi kami tau ngereja utai ti ngena dalam semua utai lalu semampai andal diau dalam ibun kudus Iya. Ulih saup Jesus Kristus ti pengelepas kami, ti idup lalu megai perintah enggau Nuan Apai, besaum enggau Roh Kudus, Petara siku aja, ari diatu datai ke belama-lama iya. Amen. Diatu kitai ninga ke bacha ari Bup Kudus laban kitai nemu jaku Allah Taala iya nya ruti pengidup ke kitai mensia. Amen. Bacha keterubah diambi ari Penyanggup Lama iya nya ari Ezekiel 37 ayat satu ngagai 14. Aku ngasaika kuasa Tuhan bisi enggau aku, lalu Roh Iya mai aku lalu ngengkahka aku ba siti lebak ti penuh laban rangkah tulang. Iya lalu nguluka aku bejalai ngerenchah rangkah tulang nya, lalu aku meda mayuh amat rangkah tulang, tulang nya rangkai amat. Ko Tuhan bejaku ngagai aku, Anak mensia, kati tulang nya ulih idup baru? Ko aku nyaut, Tuhan Allah Taala, semina Nuan aja, semina Nuan aja nemu nya. Ko Tuhan bejaku, Benabi nuan ngagai rangkah tulang tu. Asuh rangkah tulang tu mendingka jaku Tuhan. Padahka ngagai sida, Aku Tuhan Allah Taala, Nyebut tu ngagai sida, Aku deka meri sida meri kita seput, lalu kita deka idup baru. Aku deka meri kita urat enggau isi, lalu malut kita ngena kulit. Aku deka meri kita seput, lalu ngasuh kita idup baru. Nya baru kita deka nemu Aku endang Tuhan. Nya alai aku lalu benabi nitihka asuh Tuhan. Lebuh aku benung benabi, aku ninga bunyi utai bekeritik. Lalu rangkah tulang nya belabuh bejantil enggau pangan diri. Lebuh aku benung merening, tulang nya lalu bebalut urat enggau isi, lalu udah nya kulit. Tang tubuh nya nadai seput. Allah Taala lalu bejaku ngagai aku, Anak mensia, Benabi ngagai ribut. Padahka ngagai ribut, Tuhan Allah Taala ngasuh iya datai ari semua endur, lalu ngesuhka seput ngagai semua bangkai nya ngambika sida idup baru. Nya alai aku lalu benabi nitihka asuh Tuhan. Seput lalu tama ngagai semua tubuh mensia. Sida idup lalu bediri. Pemayuh tubuh sida chukup kena ngemenuhka siti raban soldadu ti besai. Ku Allah Taala bejaku ngagai aku, Anak mensia, orang Israel baka tulang nya. Sida ngumbai diri rangkai, nadai pengadang agi. Nya alai benabi nuan ngagai nembiak Aku, Israel, lalu padah ngagai sida, Aku tuhan Allah Taala deka muka kubur sida, lalu deka ngambi sida pansut, lalu mai sida pulai baru ngagai menua Israel. Lebuh Aku muka kubur alai bala nembiak Aku udah dikuburka, lalu mai sida pansut, Nya baru sida nemu, nya baru sida deka nemu Aku endang Tuhan. Aku deka ngasuh ngesuhka seput Aku ke dalam sida, ngambika sida iya idup baru, lalu neju sida diau di menua sida empu. Nya baru sida deka nemu Aku endang Tuhan. Aku udah besemaya deka ngereja utai tu, lalu Aku endang deka ngereja iya. Aku ti Tuhan udah bejaku. Tu jaku Tuhan, terima kasih ke Allah Taala. Epistola kitai ke pagi tu diambi ari surat pasal kereja rasul bagi dua ayat satu ngagai 21. Lebuh hari Pentikus udah datai, semua sida begempuru ba siti endur. Tekala nya utai ti munyi ribut biau balai lalu datai ari langit. Lalu ngemenuhka rumah ti alai sida duduk. Utai ti baka daun api lalu pegari ba tengah-tengah sida, ti bechabang lalu inggap ba genap iku sida. Semua sida semua sida lalu dipenuhka enggau Roh Kudus, lalu belabuh bejaku ngena jaku orang bansa bukai nitihka penau ti diberi Roh Kudus. Nyadi di Jerusalem, lebuh maya nya bisi siku bisi orang Judah ke angkunka Allah Taala, ke datai ari menua semua menua di dunya tu. Lebuh sida ninga munyi utai nya, sida lalu begelumu, lalu semua sida tekenyit ati, laban genap iku sida bela ninga bala orang ke arap nya bejaku ngena jaku bansa sida. Sida balat alit ati sereta iran, lalu nanya, Ukai enda semua sida ke bejaku tu orang Galili magang? Nya nya alai nama kebuah kitai bela ninga sida tu bejaku ngena jaku kitai empu? Kitai tu datai ari menua Pertia, Media enggau Elam, Mesopotamia, Judea enggau Kapos Kapadosia, Pontus enggau Asia, Pergia enggau Pampilia, Ejip enggau Libia semak Sirin. Enggau semua temuai ari Rome, nyengkaum orang Judah enggau orang bansa bukai ke udah masuk pengarap orang Judah, orang ari Krit enggau Arabia, tang semua kitai bela ninga sida tu bejaku ngena jaku kitai empu, madahka pasal pemesai pengawa Allah Taala. Semua sida balat alit ati sereta bebak penemu. Ku sida bejaku enggau pangan diri, Nama reti utai tu? Tang sida ti bukai ngelese, ku sida, Sida tu mabuk. Tang Peter, ke bediri enggau sida ke 11 iku, lalu bejaku enggau nyawa ti inggar ngagai orang mayuh, Kita orang Judah. enggau semua kita ti diau di Jerusalem, awakka kita nemu utai tu, lalu pendingka utai ti disebut aku. Iya ti bendar, orang tu ukai mabuk munyi ti disangka kita, laban jam diatu baru pukul semilan pagi. Tu meh utai ti udah disebut Nabi Joel, Ba hari ti penudi, ku Allah Taala bejaku, Aku deka nuang Roh Aku ngagai semua mensia, lalu anak lelaki enggau anak indu kita deka benabi, lalu anak bujang kita deka meda genterak, lalu sida ke tuai deka bemimpi. Sigi amat, lebuh maya nya Aku deka nuang Roh Aku ngagai ngagai bala ulun ti indu enggau bala ulun ti lelaki, lalu sida deka benabi. Lalu Aku deka ngayanka tanda ti nyelai di langit enggau kereja ti nyelai ba dunya di baruh, darah, api enggau sebun ti baka asap. Matahari deka piam, lalu bulan deka bebali mirah baka darah, sebedau Hari Tuhan datai, hari ti besai sereta bermulia nya. Lalu barang sapa ngangauka nama Tuhan, deka diselamatka. Tu jaku Tuhan. Puji Kristus Tuhan kitai. Aram kitai sama bediri. Bacha Injil kitai ke pagi tu diambi ari Injil Saint John bagi 15 ayat 26 ngagai 27, sambung ngagai John 16 4b ngagai 15. Mulia ka Kristus pengelepas kitai. Lebuh penyaup datai, deka dikirumka aku ngagai kita ari Apai, iya nya Roh Pemendar, ke datai ari Apai. Iya deka besaksika pasal aku. Lebuh kita meda, lebuh kita mega enda tau enda besaksika iya, laban kita udah enggau aku kenyau ari pun. John 16. Aku enda madahka utai tu ngagai kita ba pun iya suba, laban aku bisi enggau kita. Tang diatu aku deka mupuk ngagai iya ke udah ngirumka aku. Tang taja pia, nadai siku kita nanya aku, Ka kini ke nuan? Tang laban aku udah madahka nya ngagai kita, ati kita balat susah. Tang enggau bendar aku madah ngagai kita, kita untung enti aku mupuk. Laban enti aku enda mupuk, penyaup enda datai ngagai kita. Tang enti aku mupuk, aku deka ngirumka iya ngagai kita. Lalu lebuh iya datai, iya deka ngayanka dunya amat salah ba pasal dosa, ba pasal pengelurus, enggau ba pasal ukum. Ba pasal dosa, laban sida enda arapka Aku. Ba pasal pengelurus, laban Aku deka mupuk ngagai Apai, lalu kita nadai meda Aku agi. Ba pasal ukum, laban iya ke merintah dunya tu udah diukum. Aku mayuh udah utai ti deka dipadah ngagai kita, tang kita enda ulih nerima utai nya diatu. Tang lebuh Roh Pemendar datai, Iya deka ngirum kita ngagai semua pemendar, laban Iya ukai bejaku nitihka peneka Iya empu, tang deka nyebut semua utai ti didinga Iya, lalu Iya deka madah ngagai kita semua utai ti deka nyadi. Iya deka ngemuliaka Aku, laban Iya deka ngambi utai Aku, lalu madahka utai nya ngagai kita. Semua utai ti dikemisi Apai endang enggi Aku magang. Nya kebuah Aku madah Roh Kudus deka ngambi utai Aku, lalu madahka utai nya enggi kita. Tu Injil Kristus. Puji Kristus Tuhan kitai. Okey, duduk dulu bala menyadi dalam Kristus. Pagi tu kitai muji Tuhan laban kitai bisi menyadi kitai iya nya nembiak iya Reverend Canon Alfred Damu. Nyadi iya tu Warden of the House of the Epiphany lalu baka nya mega iya Chairman ka Diocesan Christian Education and Literature Board. Nyadi pagi tu iya deka bekunsika jaku Tuhan ngagai kitai. Nyadi enggau nya aku minta Canon Alfred datai kitu bekunsika jaku Tuhan. Aram kitai besampi. Allah Taala Apai kami di serega, kami meri puji terima kasih ke sehari tu udah diberi neka kami mega Tuhan. Lalu kami besampi awak ke jaku nuan ti mai pengidup ngagai kami terang ba ati tiap iku kami mega. Awak ke Roh Kudus nuan ti mai pengering ngagai kami Tuhan, meri pengering ngagai tiap iku kami. Lalu kami nyampi semua ti tu dalam nama Tuhan Jesus Kristus Tuhan lepas kami. Amen. Shalom bala menyadi dalam Kristus. Keterubah iya aku meri puji terima kasih ngagai Tuhan. Terima kasih mega ngagai Canon Bradley enggau bala komiti iya ti udah meri aku peluang bekunsi ke jaku Tuhan nyerumba pengerami Pentikos. Laban sehari tu iya nya pengerami Pentikos endur kitai nya ngingat, endur kitai ngenang Penatai Roh Kudus ti nurun ba sida rasul murid Tuhan Jesus dulu kelia. Lalu sehari tu siti pengerami bala menyadi dalam Kristus. Lalu kitai nya endang nemu Roh Kudus tu endang patut dikembuan tiap iku kitai. Lalu iya udah madah ba John bagi tiga, John 3, chapter 3. Enti kitai deka masuk dalam Perintah Allah Taala, Perintah serega, kitai enda tau enda diadaka ngena ai enggau kuasa Roh Kudus. Reti nya kitai tu nyadi nembiak Allah Taala ari diadaka baru ngena kuasa Roh Kudus. Lalu ba gerija kitai Anglika, udah kitai nyeda baptisa, kitai ditetap. Lalu Tuan Bishop ngengkah ke jari iya ba pala tiap iku sida ti ditetap. Nya kelai tanda Roh Kudus ti datai ba tiap iku nembiak iya. Sida ti udah nerima jaku Tuhan dalam ati dalam pengidup sida. Nya pun pemesai kuasa Roh Kudus, pemesai reti Roh Kudus dalam pengidup kitai nembiak Allah Taala. Tang suah iya bala menyadi, Roh Kudus dalam pengidup kitai tu enda chukup tupi, enda chukup engkani kitai, enda chukup kemata, enda chukup jaga kitai. Lalu iya lembut, iya nadai pengering dalam pengidup nembiak Allah Taala. Lalu tu meh disebut disemaka Nabi Ezekiel ba Ezekiel bagi 37 tadi. Lalu aku nerangka tu mai kitai betatika pemesai reti Roh Kudus dalam pengidup tiap iku kitai bela menyadi dalam Kristus. Ba pengidup aku enggau semua kitai tinggal sembiang ke pagi tu. Kesatu, nama pengawa roh kudus dalam pengidup kitai? Roh kudus nya meri semengat kitai pengering. Iya ngerak tauka ngidupka semengat kitai. Tauka ba jaku orang putih, renewal and revival. Lalu ari bacha penyanggup lama ti udah didinga kitai ke pagi tu, iya nya ngenang bansa orang Israel ba menua Babilon, menua tempat sida ti dibuai. Lalu Nabi Ezekiel bejaku ngagai sida ba menua Babilon, orang bansa Israel, laban sida ngasaika penusah, sida ngasaika penanggul. Sida nyau lenyau pengadang dalam pengidup sida. Kati ke bala menyadi dalam Kristus ke sehari tu? Bisi ke enda kitai ngasai ke utai ti dasai sida bansa Israel dulu kelia dibuai ngagai menua Babilon, lenyau pengadang, enda nemu nama utai ti ka nyadi dalam pengidup sida. They were losing hope, lenyau pengadang. Lalu lebuh tu meh maya Allah Taala bejaku nengah Nabi Ezekiel. Awak ke ngangkatka semengat sida baru, awak ke lebuh sida ninga jaku Tuhan, semengat sida idup baru, semengat sida tegerak. Lalu jaku Tuhan tu meh gaya dibanding kitai gaya oksigen ti diguna kitai kena kitai enseput. Nya alai didinga kitai dalam bacha kitai penyanggup lama tadi, tu meh seput ti diberi Allah Taala ngagai kitai. Seput ke semengat kitai. Semengat ti diberi Allah Taala ngagai tiap iku kitai ti nembiak Iya. Lalu kitai nemu pemesai reti oksigen. Angin oksigen tu ti enda tau enda dikena kitai. Enti sema kitai nya nepan bilun, kitai nemu lebuh tekanan udara angin enda chukup lebuh bilun nya ka lebuh bilun nya labuh. Kitai enda chukup oksigen. Lalu bisi churung ti nurun ari atas nya dichakup kitai, dichukup kitai ba mulut kitai. La ke kitai nya ulih enseput. Laban ti nya enda dilekat ke kitai ba ba mulut kitai, kitai tetap enda ulih idup. Nya mereti seput. Tang laban kitai tu endang suah diadaka, lebuh kitai ada ke dunya tu terubah iya kitai nyintak seput, kitai nemu kitai nya idup. Anak amit anak mit ti ada diada ke indai iya, kadang-kadang ditunsang ke lutur, ditempap ba burit. Lak ke nembiak mit nya nyabak. Lalu lebuh iya nyabak, iya nyintak angin lalu kitai nemu nembiak mit nya idup. Baka nya meh pemesai reti kesuh seput Roh Kudus Allah Taala ba tiap iku kitai. Kitai begunaka iya bala menyadi dalam Kristus kena roh kitai enseput. Lalu enti kediatu kitai ngasaika pengidup kitai nya lemi, kitai nya layu, gia bungai ti enda panjah ai, kitai nya layu, kitai nya lenyau pengadang. Bala menyadi, tu meh jaku Tuhan ke aku enggau kita ke sehari tu. Idup ke Roh Kudus ti bisi ba kitai tu. Semua kitai tu ti nembiak Allah Taala endang bisi Roh Kudus ti ngeringka kitai. Amen. Tang kitai mesti ngidupka iya, nupi iya enggau jaku Tuhan. Ya. Lalu nya meh pemesai reti kebuah Roh Kudus ti diberi ngagai kitai. Awakka ngidupka semengat kitai, meri kitai pengadang, awakka kitai ulih neruska pengidup kitai secara luar biasa. Lalu kedua, bala menyadi dalam Kristus nama kebuah Roh Kudus tu diberi ngagai kitai. Roh Kudus tu diberi ngagai kitai awakka nulung kitai dalam pejalai pengidup kitai nyadi nembiak Allah Taala. Lalu dari dulu kelia ari penyanggup lama, Allah Taala endang semampai nyaga ngemata ngiring ngembing bala nembiak Iya. Iya bejaku nengah sida nabi Jeremiah, Isaiah, Ezekiel mai pengadang ngagai sida. Lalu iya nyebut mega ba Isaiah 55, Jaku aku tu ge ujan ti nurun ngemasahka tanah. Awak ke ami. Awak ke semua utai ti tumbuh dek idup. Lalu nya meh kebuah jaku Tuhan tu selalu bisi didinga nembiak Allah Taala bansa orang Israel. Lebuh penatai Tuhan Jesus, Tuhan Jesus empu mandangka jaku nya dalam pengidup iya. Lalu iya madahka, Lebuh aku pulai ari dunya tu ninggalka kita, aku nganjung siku penyaup, Parakletos ba jaku Greek. Iya ti ngimbai Parakletos lalu ngiring. Parakletos. Nya reti penyaup. Disalin ke kitai ngagai jaku Iban kitai disebut kitai penyaup. The Comforter. Ya. Ti dambi ari jaku orang putih lama, com, fortis, fort, kuta. Fort, kuta. Iya ti nyaga kitai. Nya meh pengawa Roh Kudus dalam pengidup kitai. Iya nyaga nguta kitai, ngiring ngembing kitai dalam pengidup kitai. Lalu iya beridup ba jaku Tuhan ti didinga kitai. Lalu diatu bala menyadi kita ninga taja pa kitai enda ulih begelumu beserumpu besembiang iya ke pagi tu. Aku nemu jaku Tuhan ti idup didinga kita ba rumah kita, ngeringka semengat kita, meri kita pengadang lebuh kita nadai pengadang. Amen. Lalu tu meh utai ti mesai reti Roh Kudus ti bisi ba kitai. Lalu pia mega Roh Kudus tu ngiring kitai dalam sampi. Nitihka bup Rom bagi lapan ayat 26 ngagai 27 ti munyi tu. Baka nya meh chara Roh Kudus nulung kitai lebuh kitai lemi. Kitai enda nemu chara kitai besampi tang Roh Kudus minta ngagai Allah Taala ngarika kitai ngena demuh ti enda ulih ditelah. Lalu tu meh pemesai pengawa Roh Kudus. Iya mai kitai bejaku. Nama ti dasai kitai pemedis pemerinsa dasai kitai ditu sampai kitai enda tesebut enda tegiga ke leka jaku kena kitai madahka pemerinsa penusah kitai. Roh Kudus ti bedemuh ngagai Allah Taala. Nemu Allah Taala utai ti ngachau utai ti ngerau utai ti ngeruga utai ti merinsa ke pengidup kitai ke diatu. Tang kitai mesti ngadap iya. Nitihka advertisement orang kemaya hari tu pasal telefon, ni naka canggih telefon ti kena kitai nya, enti kitai enda ngangkat, enti kitai enda nekan, enti kitai enda nemu ngena, iya nadai guna dalam pengidup kitai bala menyadi. Baka nya mega Roh Kudus. Roh Kudus ti dikembuan kitai enti kitai enda ngena iya dalam sampi, enda ngidupka iya dalam jaku Tuhan ti didinga kitai, Iya enda bekereja ba pengidup kitai. Iya enda dipeda kitai dalam pengidup kitai. Lalu kitai mega ka alah laban penguji, ka tumbang dalam pemerinsa, pemedis. Lalu tu meh pemesai reti Roh Kudus. Iya ngiring kitai, Iya nulung, Iya nyukung kitai dalam pengidup kitai ba dunya tu. Iya madah ke utai ti bendar, utai ti betul, jalai ti patut dititihka kitai. Roh Kudus nya meh ti ngiring kitai sampai ke kitai datai ba menua serega din. Roh Kudus meh ti ngiring semengat kitai pulai ngagai menua serega dudi hari. Padahka ba Rom bagi lapan. Lalu siti mega penyelai Roh Kudus ba pengidup kitai bala menyadi. Disebut ba John bagi 16 ayat 13 ngai enggau 14. Iya madahka kitai utai ti betul enggau utai ti ka datai. Nya meh kuasa tauka kuasa ti luar biasa diberi Roh Kudus ngagai kitai. Kuasa ti nemu utai ti ka datai. Bala nabi dulu kelia nemu ti ti ka datai, ti ti ka ngachau tu pengidup sida mega. Lalu sida madah dulu ngagai bansa orang Israel. They prophesied. Rasul Tuhan Jesus, murid Tuhan Jesus ti benama John ba Pulau Patmos ngenang pasal utai ti ka datai ba dunya tu. Talking about the end times, pengujung dunya, penatai Tuhan Jesus ti ka kedua kali. Iya ngenang pasal pemerinsa ti ka datai ba dunya tu. Kebuak ti ka disiuhka, trumpet ti ka bebunyi, ti ngenang pemedis penyakit ti ka nuntung dunya tu. Lalu tu tau disidi dibacha kitai ba bup Pemandang ti diterangka enggau kuasa Roh Kudus ngagai Saint John dulu kelia. Lalu pengidup kitai bela menyadi dalam Kristus, iya nya gia kitai ti nelusur ai sungai ti belingkuk liuh. It's just like us navigating the river. Kitai enda nemu utai ti ka dipeda tauka utai ti nuntung kitai udah lepas selikuh nya. Tang Allah Taala meda. He has a bird eye view. Iya meda ari atas utai ti ka nuntung kitai. Lalu Iya mega meri penemu nya ngagai Roh Kudus. Roh Kudus memeri penemu nya ngagai kitai. Awakka kitai besedia bala menyadi. Ya. Ai sungai nya mesti dititi kitai, ditelusur kitai, dikena kitai. Kitai enda ulih nyeliahka iya. Tang Allah Taala ulih nyeliahka kitai teberunsa, kitai ti bebadi. Engka ai sungai ti udah tengah kitai tu udah selikuh iya, iya nya ai terjun kini, ai ti mayuh bebatu kini, kitai enda nemu. Tang Roh Kudus tu bisi kuasa, bisi penau meri penemu nya ngagai kitai. Lalu nya meh kebuah kitai tu enda tau enda bechantum enggau Allah Taala enggau kuasa Roh Kudus iya. Awak ke lebuh kitai ti nelusur sungai pengidup kitai tu ti mayuh enda batu, kitai nya enda bebadi, kitai nya enda lesi bala menyadi. Nya meh Roh Kudus ti patut diidupka kitai. Lalu ba penudi iya, nama mesai reti Roh Kudus dalam pengidup kitai? Iya nya kitai iya nyikap kitai besaksika utai ti bendar. Nitihka dibacha ba John bagi 15 ayat 26 enggau 27, bacha Injil kitai ke pagi tu enggau John bagi 16, 13 ngagai 15. Roh Kudus tu diberi ngagai aku enggau kita bala menyadi, awakka kitai ulih besaksi ke kuasa Iya ti bekereja dalam pengidup kitai. Kuasa Iya ti ulih ngiring, ulih ngembing kitai. Kuasa Iya ti ulih ngidupka semengat kitai mensia, taja pe kitai nya lenyau pengadang, even in the darkest of nights, when there is no hope, nadai agi pengadang. Penemu, pengelandik, penau, kuasa kitai mensia nadai ulih agi nulung kitai. Tu meh maya bala menyadi kitai nunga kitai meda kuasa Tuhan bekereja ba kitai. Lalu ba tu mega kitai patut besaksika kuasa Tuhan ti ulih negu kitai mega. Lalu tiga iti tiga rintai bengkah utai ti patut disaksika kitai ke sehari tu nya disebut ba John bagi 16 ayat semilan, lapan, semilan enggau sepuluh tadi. Lalu tu meh patut nyadika saksi kitai lalu aku ngena tu mega nyadika pesan kelebih agi kitai ti ka ngintu hari gawai ti ka datai tu ingatka tu. Awak ke lebuh kitai ngasaika utai tu kitai nemu Roh Kudus ti ngingatka kitai pasal jaku Tuhan tu ti munyi tu. Lalu lebuh iya datai iya deka ngayanka dunya amat salah, kesatu, bepasal dosa, kedua, bepasal pengelurus, lalu ketiga, bepasal ukum. Ba pasal dosa, laban sida enda arapka aku, ba pasal pengelurus, laban aku deka mupuk ngagai Apai, lalu kita nadai meda aku agi, ba pasal ukum, laban iya ke merintah dunya tu udah diukum. Tiga iti tu. Tu meh aku arap kitai nya ngingat ke tiga iti pesan tu nyerumba ari gawai tu. Nama ti ti salah ba penemu dunya ba penemu mensia biasa pasal dosa? Pasal dosa nya kitai ingat ke dosa tu ulih dibuai ulih ditebus ngambi ke chunto enggau darah jelu enggau darah manuk. Kitai ulih ngereja pemanah awak kitai tu ulih dosa kitai tu ulih buai. Lak penyai kitai tu ulih dibuai ari kitai. To do good deeds. Tang nama utai ti betul ditu pasal dosa? Utai ti betul pasal dosa iya nya Tuhan Jesus udah nebus kitai enggau darah iya. Nadai jalai bukai kitai ulih besemak ke agi enggau Allah Taala, ulih begulai sejalai enggau Allah Taala kelimpah ari darah Tuhan Jesus. Utai ti bendar disebut ba John bagi 14 ayat 6, Aku tu meh jalai, aku tu meh pemendar. Ya, I'm the way, the truth and the life. Aku tu jalai pemendar enggau pengidup. Nadai jalai bukai. Aru ari nya enti kitai nya ka mulai ke diri ngagai Allah Taala, ka besemak enggau Allah Taala, mina darah Tuhan Jesus aja ulih nebus. Lalu iya medah-madah mega ditu ba ba Rom bagi sepuluh ayat semilan. Ya. Lalu kitai lebuh kitai ngaku ngena mulut kitai nya Tuhan Jesus nya meh Kristus, lalu arap ke dalam ati kitai nya iya udah datai nebus dosa kitai, kitai nya udah digaga manah enggau darah Tuhan Jesus Kristus. Ingatka nya. Kitai nya ditebus ari penyalah kitai, ari dosa ukai ngena kuasa bukai. Tang ari kitai ti arapka darah Tuhan Jesus udah nuchi kitai ari semua utai nya, baru kitai nya bulih pengidup ti meruan. Nya kesatu utai ti betul pasal dosa. Kedua iya nya pasal pengelurus tauka righteousness. Nama ti ti salah pasal righteousness tauka pengelurus ti disebut ditu? Suah iya kitai nya mengerunding tauka sekeda orang ngerunding kitai nya bulih pengelurus enti kitai ngereja utai ti ngelantangka ati Petara. Utai ti mai pemaik ngagai menua ti angat. Enggau jalai kitai nya bepiring tauka kitai nya bedara. Tang pengelurus, righteousness, reti nya kitai tu dipeda lurus ba mua Allah Taala, nyadi lebuh kitai tu ngembuan pengidup ti nyerupa pengidup Tuhan Jesus. In other words, as a disciple of Christ. Laban iya ditu madahka utai ti betul ditu, iya nya Tuhan Jesus udah datai ba menua serega duduk ba mua kanan Allah Apai. Ayat sepuluh. Lalu enti kitai nitihka pengidup Tuhan Jesus, nyadi disciple Tuhan Jesus, ba pengujung iya kitai ka duduk ba menua serega enggau Allah Taala din. Amen. Nya utai ti betul dalam pengelurus pengidup kitai. Ya. Ukai chara kitai ti ngena piring, ading tauka chara bukai. Tauka chara kitai ngereja pemanah awakka kitai nya ulih masuk perintah serega. Kitai ngereja pemanah awakka kitai nya laban kitai nya meri terima kasih ke pemanah Allah Taala ba kitai. We do good works out of thanksgiving to God. Lalu pa penudi iya bala menyadi dalam Kristus kena ku nutup kunsi aku ke pagi tu, nama utai ti salah ba penemu kitai mensia? Iya nya pasal ukum, judgement. Lalu nama disebut iya ditu? Ukum ba kuasa pemetang. Lalu tu patut ditemu kitai, kuasa pemetang tu udah alah laban kuasa darah Tuhan Jesus. Iya ukai agi raja ba dunya tu. Mayuh kitai orang Kristian agi ngembuan penemu kuasa pemetang tu agi bekuasa dalam pengidup kitai. Lalu kitai agi ngenjuk pemeri enggau piring ngagai kuasa pemetang ti udah alah. Ka dibanding aku ngagai dulu kelia betaun maya jeman orang Jipun. Sedadu Jipun ti agi merintah menua kitai ditu. Nitihka cherita ba seluruh tempat Jipun ti datai mega. Lebuh Jipun ti alah laban sedadu Ally maya nya. Dikira ditaburka orang kertas madahka dah alah dipadahka orang ba radio maya nya. Tang mayuh bedau nemu bedau nyentuk rita ba sentang tu. Lalu lebuh sida meda sedadu Jipun, sida takut, sida nangi laban nya sedadu Jipun nya tau nganu, tau munuh sida. Baka nya meh bala menyadi dalam Kristus kitai enggau kuasa metang. Kitai ingat ke kuasa metang tu udah mat, udah alah lebuh Tuhan Jesus mati ba kayu regang nya. Semua kuasa metang dalam pengidup kitai udah alah. Kitai enda patut nangika kuasa nya agi. Kitai nya patut besemak enggau Tuhan Jesus, bejaku berandau enggau Tuhan Jesus, meda kuasa Roh Kudus Iya ti bekereja dalam pengidup kitai. Lalu enggau nya bala menyadi aku arapka jaku Tuhan ti dikunsi aku ke sehari tu nyentuk didinga kitai sangkai didinga kitai mega kelebih agi. dalam penemu kitai nyadi orang Kristian, arap ke kitai nya enda salah ba chara kitai ti utai ti ditemu kitai pasal dosa, pasal pengelurus dalam pengidup kitai enggau pasal kuasa pemetang ti agi dipeda kitai bekereja. Taja sida agi bekereja ngelingi kitai, kuasa Tuhan Jesus udah ngengkahka semua utai nya ba baruh kaki ba baruh kayu regang nya. Lalu ari nya bala menyadi aram meh kitai ngena kuasa Roh Kudus ti udah diberi diberi ngagai tiap iku kitai ti nyadi nembiak Allah Taala. Awak kitai bisi pengadang kelebih agi ke diatu kitai ti balat enda dipangka ke pemedis tu. Tang ke disebut aku tadi enti kitai besampa semampai besemak enggau Allah Taala, Roh Kudus iya ulih ngiring kitai. Roh Kudus iya ulih nelai kitai dalam pejalai pengidup kitai. Lalu kitai mega ulih ngayanka kuasa Roh Kudus ari kuasa sampi kitai ba ngelingi kitai tu. Aram kitai besampi. Allah Taala ti meri bekuasa, Pai kami di serega, kami meri puji terima kasih Tuhan ke jaku nuan ti idup, jaku nuan ti beguna ke tiap bengkah jeman pengidup mensia mega. Lalu kami besampi kelebih agi ke diatu mega awakka Roh Kudus ti udah diberi ngagai kami, ti udah disiuh kena maya hari Pentikos keterubah iya, agi manjut agi idup dalam pengidup kami mega, Tuhan. Mandangka kuasa Nuan ti udah diberi Nuan ngagai tiap iku nembiak Nuan ulih bekereja dalam pengidup kami dalam dunya tu. Terima kasih Apai lalu kami nyampi semua ti tu dalam nama Tuhan Jesus Kristus Tuhan Pelepas kami. Amen. Minta kitai semua bediri. Kitai ngingatka kitai sapa kitai orang Kristian iya nya nembiak Tuhan ke munyi udah disebut menyadi kitai Reverend Alfred tadi. Kenangkan kitai sapa kitai neh. Kitai ke dah diempu Tuhan lalu iya bisi enggau kitai dalam kuasa Roh Kudus iya. Sama-sama kitai nyebut, Kami arap ka Allah Taala, Petara ti siku aja, Apai ti pemadu bekuasa ti ngaga serega enggau dunya, enggau semua utai dipeda enggau semua utai enda dipeda. Kami arap ka Tuhan siku aja, Jesus Kristus Anak Tunggal Allah Taala, ti endang sama bisi enggau Allah Taala kenyau ari mula iya kelia. Allah Taala ti datai ari Allah Taala, penampak ti datai ari penampak, Petara bendar ti datai ari Petara bendar. Iya diperanak, iya ukai digaga. Iya endang sama sebaka enggau Allah Apai. Ulih Iya semua utai digaga. Iya nurun ari serega ketegal kitai, laban deka nebus kitai mensia. Ulih kuasa Roh Kudus Iya diadaka Maria Dara Tuchi, lalu nyadi mensia. Ketegal kitai, Iya diregang diletak Pontus Pilatus. Iya merinsa, mati lalu dikubur. Hari ketiga, iya angkat idup baru, ngamatka jaku dalam Surat Allah Taala kelia. Iya pulai ke serega lalu duduk muak ke kanan Allah Apai. Iya deka datai baru enggau mulia, deka milih orang ti manah enggau orang ti jai, lalu semua ti agi idup enggau semua ti udah mati, lalu perintah Iya deka meruan belama. Kami arapka Roh Kudus ti Tuhan, ti meri pengidup, Iya ti datai ari Apai enggau Anak, Iya sama sebaka enggau Allah Apai enggau Allah Anak, sama disembah lalu dikemesai. Iya udah bejaku beseruanka sida nabi. Kami arapka siti eklisia aja ti kudus, ti Katolika, ti bepun ari sida rasul. Kami ngaku siti baptisa kena ngampun dosa. Kami nganti pengangkat orang ti udah mati enggau pengidup ti meruan dalam dunya ti ka datai. Amen. Duduk. Sebedau kitai ngagai sapi pinta, bisi siti dua jaku pesan tauka jaku padah. Terubah iya, sama-sama kitai besampi ngingatka lapan iku bala menyadi kitai ke udah di uhh lisen nyadi lay reader lalu sida deka dikomisyen kena lima ari bulan Jun tu ila. Sama-sama kitai besampi nyerah sida ngagai Tuhan. Uhh. Siti agi iya nya pasal pengerami muji mantar Hari Gawai neh. Nyadi video tu deka diayan tauka dipandang malam tu lagi pukul tujuh malam. Nyadi kitai semua udah nemu laban menyadi kitai Lerida Ujai udah madah ngagai tiap-tiap iku kitai ke ba ministri jaku Iban ngena various platform WhatsApp neh ba penemuai ba PCC enggau utai bukai neh. Nyadi utai tu manah amat laban kitai sepatut iya meri terima kasih ngagai Tuhan ti betul neh laban kitai nemu Tuhan ke betul laban Roh Kudus udah ngiring kitai ngagai pemendar neh. Nyadi puji Tuhan. Nyadi diatu kitai ngagai sampi pinta. Aram kitai besampi ke eklisia sereta ke semua mensia dalam dunya tu, lalu meri terima kasih ke semua pemanah Allah Taala ba kitai. Allah Taala ti pemadu bekuasa, Apai kami ti di serega, Nuan udah besemaya deka ningaka sampi kami ti minta dalam pengarap. Kering ke Dato Donald Jude, Bishop kami, ke eklisia nuan ti betuai ke Kristus, awak ke semua orang ti ngaku nama nuan tau begempung dalam pemendar nuan, begulai diau dalam pengerindu nuan lalu mandang ke mulia nuan di dunya. Tuhan, kami mega nyerah ke Sapit Bishop Nelson Ugas enggau semua paderi kami, Rev. Kenan Bradley, Rev. Steven, Rev. Sika, Rev. Ivo, Rev. Michael Pay enggau Rev. Kenan Alfred Damu ti bisi enggau kami pagi tu ngagai jari nuan. Awakka nuan seruran ngiring sereta ngiri sida ngena penemu dalam kena sida bejalai ke pengawa nuan ke mulia nuan. Kami mega besampi ke bala subdeacons, leaders, ketuai ministri enggau bala ti ngereja pengawa ke nuan, awakka nuan semampai bisi enggau sida. Tuhan intu ibun mega ruang bilik sida. Tuhan ulih pengasih nuan. Dinga ke sembiang kami. Beri penemu enggau pengelandik ke semua orang ti megai kuasa lalu iring menua tu Malaysia enggau semua menua bukai dalam jalai pengelurus enggau pemaik. Tuhan, kami besampi ke menua Palestin enggau Israel ngambika sida iya ulih bebaik. Tuhan, awakka Nuan ngayanka pemesai mulia Nuan. Ngambika sida iya ulih meda pemendar nuan. Lalu pemendar nuan nya deka ngelepaska sida ari tanchang kuasa penyai ti ngasuh sida seruran deka beperang. Awakka sida mega ulih meda pemendar nuan iya nya pengerindu. Ari nya sida ulih ngemarahka diri enda malas penyai enggau penyai tang bisi ati ti sabar, sinu, kasih, ati ti semampai deka bebaik ngambika sida ulih numpuka pengawa sida ti ngemajuka menua, ngemansangka rakyat sida. Kami nyerah Yang di-Pertuan Agong, Perdana Menteri, Governor, Ketua Menteri Sarawak enggau semua ketuai ti megai kuasa ngagai nuan. Iri sida enggau penemu, penau enggau ati ti lurus maya sida merintah menua kami. Nuan nemu, Tuhan, diatu dunya benung betapi enggau penusah tegal Covid 19 ti ngemediska kami mensia. Mayuh orang udah mati enggau mayuh agi benung ngenatka diri sakit. Lalu tu mega nanggul penatai pemisi dunya. Mayuh orang nadai kereja, ekonomi kami merosot. Tu chukup ngirauka ati kami. Taja pia, kami meri terima kasih ngagai nuan ti udah meri penemu ngagai mensia ngasilka vaksin ti ngeringka sistem penan tubuh kami. Tuhan, Tang diatu virus Covid 19 majak kering, bisi varian ti baru. Nya alai kami minta nuan Tuhan kasih ke kami mensia. Kami nadai daya ngelindung diri ari penyakit tu. Ulih pengasih nuan kami minta nuan enggau ati ti baruh sereta arap deka meri penemu ngagai mensia mansutka another vaksin enggau ubat ti ulih munaska virus tu. Kami mega besampi minta nuan negu ati semua mensia ke nguan dunya tu. Awakka sida ngembuan ati ti ngasi ke atur perintah ti ngemeranka SOP ti patut dititihka. Tuhan, dalam semua penusah tu, Tuhan kami meri ngagai jari Nuan, laban kami nemu ba satu Peter lima tujuh Nuan madah, Serahka semua pengirau ati kami ngagai Nuan, laban Nuan ngibun kami. Tuhan, ulih pengasih Nuan, dingaka sembiang kami. Beri berekat Nuan ke semua kami, ke kami sebilik, ke pangan kami, sereta enggau orang ti diau semak kami. Awakka kami tau ngereja pengawa Kristus dalam pemanah enggau pangan diri, lalu rinduka pangan diri baka Kristus ti rinduka kami. Enda lama agi, Tuhan kami deka ngintu Gawai Dayak. Tegal penanggut Covid 19 tu, mayuh kami enda ulih pulai ke menua tauka berami ba rumah panjai, kampung-kampung enggau menua bukai. Tang kami meri terima kasih ngagai Nuan Tuhan laban kami ulih ngena peluang tu berami enggau diri sebilik dalam pengerindu Nuan kena ngemanah lalu ngerapatka agi kaul kami sebilik. Ke bala anak kami, kaban belayan kami ti bekereja jauh di menua orang nyambut Gawai Dayak kediri din, Tuhan kami minta nuan mega bisi enggau sida lalu ngelantangka ati sida. Minta nuan mega ngintu lalu meruan enggau sida. Tuhan, ulih pengasih nuan, dingaka sembiang kami. Kelantang lalu geraika sida ti natka penyakit ba tubuh, ati enggau roh. Lebih agi kitai ngingatka kaban belayan kitai ke bisi natka pemedis baik nya ba hospital ke ba rumah. Beri ke sida peransang enggau pengadang ati lebuh ditinggang penusah lalu beri ke sida pengaga ati ti datai ari selamat nuan. Berekat mega ubat enggau semua perengka ti dikena ngubat sida. Kami nyerahka bala doctors, indu misi enggau semua ti ngibun Sida ke sakit tu Tuhan awak ke nuan meri sida pengerindu enggau penyiru nuan Tuhan maya sida ngibun orang ke sakit tu. Tuhan ulih pengasih nuan dinga ke sembiang kami. Dinga ke kami lebuh kami ngingat ke sida ti udah mati ti arap ke Kristus. Tuhan kami ngingat ke rendung inya niang bini landik lui Tuhan ke Bedau entu lama ninggalka kami ba Saratok. Tuhan Apai kami nyerahka ruang bilik tu ngagai jari Nuan. Laban jaku ne madah ba John 11 25, Aku tu meh pengangkat enggau pengidup. Orang ke arapka aku deka idup taja pan sida mati. Tuhan kelantangka ruang bilik lalu meri pengering ati ngagai ruang bilik ti ngulit tu. Tuhan ulih pengasih Nuan dingaka sembiang kami. Nya alai anda begulai enggau sida Saint Faith, patron kami enggau semua orang ti tuchi, kami meri diri sampang ngagai orang Kristian bukai mega ke dalam ibun Nuan. Tuhan kami meri puji ke pemanah pengerindu Nuan pagi tu. Kami udah ninga jaku Nuan pasal penatai Roh Kudus Nuan Tuhan dalam pengidup tiap-tiap iku orang ke arap. Tuhan Jesus, awakka Nuan ngemenuhka Roh Kudus Nuan ba tiap-tiap iku kami. Lalu awakka kami, Tuhan, tetap, Tuhan, bepanggai ba Roh Kudus Nuan dalam pengawa ti dikereja kami sehari-sehari. Tuhan, lalu sekali tu kami nyerah semua sampi tu ngagai jari Anak Nuan, Jesus Kristus ti Penebus kami. Amen. Samping adap Tuhan ti pemadu kasih pengerindu nuan ti matak kami tama kitu jari kami enda tuchi ati kami enda besetia kami enda patut makai teda di baruh mija nuan tang nuan Tuhan Petara ti penebus kami lalu magi ruti nuan enggau orang ti bedosa. Nya alai tuchi lalu tupi kami ngena tubuh enggau darah Anak Nuan ti berega. Awak Iya tau diau dalam kami lalu kami dalam Iya. Awakka kami sama enggau bala eklisia Kristus tau begulai duduk sama makai dalam Perintah Nuan. Amen. Aram kitai bediri. Kitai tu tubuh Kristus, ulih Roh siku kitai udah dibaptisa ke dalam tubuh siti. Aram kitai ngereja utai ti mai selamat lalu ngemansang ke jalai pengidup semua. Selamat Tuhan diau enggau kita, lalu sama enggau nuan mega. Aram kitai meri tanda selamat enggau pangan diri. Okey, tau duduk dulu. Mimit. Okey, dah. Puji ke Nuan, Tuan Allah ti Petara semua dunya. Laban pemanah Nuan kami bisi ruti tu ti deka dienjuk, ti ulih ari tanah lalu udah digaga jari mensia. Iya deka nyadi ruti pengidup ke kami. Puji ke Allah Taala belama-lama. Puji ke Nuan, Tuan Allah ti Petara semua dunya. Laban pemanah Nuan kami bisi ai anggur tu ti deka diinjuk, ti datai ari buah pun anggur lalu digaga jari mensia. Iya deka nyadi darah Kristus ke dirup kami. Puji ke Allah Taala belama-lama. Kitai ngena sembiang Eucharista ti kedua. Tuhan bisi ditu, Roh Iya bisi enggau kitai. Angkat kati kita, kami ngangkat kati ngagai Tuhan. Aram kitai muji Tuhan ti Petara kitai. Enda ngena kitai muji lalu ngemesaika Iya. Enda ngena, endang patut enggau ati andal, di sebarang maya di sebarang endur, meri terima kasih enggau puji ke Nuan, Apai ti kudus, Raja menua serega. Allah Taala ti madu bekuasa ti endang meruan ulih Jesus Kristus Anak Nuan Tuhan kami. Lalu diatu kami meri Nuan terima kasih laban ulih Roh Kudus Nuan udah ngiring kami nuju pemendar lalu meri kami kuasa meritaka Injil Nuan ngagai semua bansa mensia lalu betuaika Nuan dalam kami ti nyadi imam Nuan empu. Nya alai, sereta enggau melikat enggau pengulu melikat, enggau semua bala serega, kami ngemesaika nama Nuan ti besai, ti bemulia, lalu berari muji Nuan, ku kami. Kudus, kudus, kudus Tuhan, Allah Taala ti pengering ti bekuasa, serega enggau dunya penuh ulih mulia Nuan. Hosana dalam endur ti pemadu tinggi. Berekat iya ti datai dalam nama Tuhan. Hosana dalam endur ti pemadu tinggi. Dingaka kami Apai, Apai kami ke di serega, ulih Anak Nuan Jesus Kristus ti Tuhan kami, lalu ulih Iya sambut piring puji kami tu, asuh lih kuasa Roh Kudus Nuan, Awakka roti enggau ai anggur ti diberi kami tu tau nyadi ba kami tubuh enggau darah Iya. Laban malam ketungkah iya mati deregang, iya ngambi ruti, udah iya meri puji iya mechahka ruti nya, lalu bedua ke murid iya, ku iya, Sambut pakai tu tubuh aku ti diberi ke kita. Gaga tu kena ngingatka aku. Baka nya mega udah tembu makai, iya ngambi mangkuk, lalu udah iya meri puji, iya nyuaka sida, ku iya, Irup tu kita semua, laban tu darah aku, darah penyanggup baru ti pansut ngidupka kita enggau orang mayuh, kena ngampun dosa. Gaga tu genap kali kita ngirup iya, kena ngingatka aku. Aram kitai sama ngaku misteri pengarap kitai. Kristus udah mati, Kristus udah angkat idup baru, Kristus deka datai baru. Nya alai, Apai kami ke di serega, kami ngingatka Kristus ti mati sekali ba kayu regang, ke pengangkat Iya ari mati ke pemulai Iya ke serega, sereta nganti penatai Perintah Iya. Kami ngena roti enggau mangkuk tu ngingatka Kristus Anak Nuan Tuhan kami. Sambut ulih Iya piring pengawa tu ti patut dikereja kami. Lalu kami makai sereta ngirup pemeri kudus tu di mua Nuan. Beri kami pengasih enggau berekat ari serega. Tupi kami ngena tubuh enggau darah Anak Nuan awakka kami tau mansang sebaka enggau Iya. Lalu digaga nyadi siti ulih Roh Nuan, lalu nyadi kaba ti idup awakka pulai ke mulia Nuan. Ulih Jesus Kristus Tuan kami, ulih Iya sama enggau Iya, lalu sama saum dalam Roh Kudus. Semua basa enggau mulia endang diberi ke Nuan, Apai ti Pemadu Bekuasa, ari semua utai di dunya enggau di serega ti bediri di mua Nuan, diatu lalu datai ke belama lama iya. Amen. Laban Penebus kitai udah ngajar kitai, nya alai kitai nyebut, Apai kami ke di serega, kudus meh nama Nuan. Datai meh perintah Nuan, jadi meh peneka Nuan, baka dalam serega baka nya mega di dunya. Berika kami pengidup tiap hari, ampun penyalah kami baka kami ngampun orang ti salah ngelaban kami. Intu kami ari penguji, lepaska kami ari penyai. Laban Nuan ti bempu perintah enggau kuasa enggau mulia, datai ka belama lama iya. Amen. Kitai mechah ke ruti tu awak bisi bagi dalam tubuh Kristus. Taja kitai mayuh, kitai endang setubuh laban kitai bebagika ruti siti. Anak domba Allah Taala, Nuan ti muai dosa mensia, kasih ke kami. Anak domba Allah Taala, Nuan ti muai dosa mensia, kasih ke kami. Anak domba Allah Taala, Nuan ti muai dosa mensia, beri ke kami selamat Nuan. Datai kitu enggau pengarap, sambut tubuh Jesus Kristus Tuhan kitai ti diberi Iya ke kita. Enggau darah Iya ti pansut Iya ke kita. Pakai enggau irup ke pengingat Iya ti mati ketegal kita. Lalu sambut Iya dalam ati kita enggau pengarap sereta lalu meri puji. Tubuh darah Kristus. Ngagai raban gerija ke enggau besembiang secara online ke pagi tu, diatu aku mai kitai semua besampi nerima spiritual communion. Terima kasih ke nuan Tuan Jesus Kristus ke semua pemanah ti udah diberi nuan ke aku, ke semua pemedis enggau pemalu ti udah ninggang nuan ketegal aku. Laban diatu aku enda ulih nerima nuan ngena sakramen kudus. Aku minta nuan tama ke dalam ati aku. O Penebus, pangan enggau menyadi aku ti besai pengasih. Awakka aku ninting hari ulih ngelala sereta rinduka nuan enggau lebih dalam agi, lalu nitihka nuan enggau semak agi. Sampi udah nyambut. Tuhan, Nuan ngamatka semaya Easter lebuh Nuan meri Roh Kudus Nuan, lalu muka jalai ti nuju ngagai pengidup ti meruan ke semua bansa mensia enggau menua. Buka mulut kami ulih kuasa Roh Kudus Nuan, awakka tiap iku kami deka bejaku pasal mulia Nuan, ulih Jesus Kristus Tuhan kami. Amen. Apai semua kami, kami muji lalu meri terima kasih ke Nuan, laban lebuh kami agi jauh Nuan ngambat kami dalam Anak Nuan lalu mai kami pulai ngagai Nuan. Dalam pemati enggau pengidup, Iya ngayanka pengerindu Nuan, meri kami berekat sereta nukangka pintu mulia Nuan. Asuh kami ti udah ngasaika tubuh Kristus idup nitihka pengidup Iya ti udah angkat baru ari mati. Asuh kami ti udah ngirup ari mangkuk Iya meri pengidup ke orang bukai. Asuh kami ti udah diterangka ulih Roh Kudus meri penerang ke orang bukai. Asuh kami meruan tetap dalam pengarap ti udah ditaga Nuan ke kami. Awakka kami enggau semua anak Nuan tau bulih pengelepas. Lalu semua mensia deka idup muji nama Nuan, ulih Jesus Kristus Tuan kami. Amen. Semua. Allah Taala ti pemadu bekuasa, kami meri puji ke Nuan ngenang pemanah Nuan ti udah nupi kami ngena tubuh enggau darah Anak Nuan Jesus Kristus. Ulih Iya kami ngenjuk ke Nuan semengat enggau tubuh kami nyadi piring ti idup. Asuh kami ngena kuasa Roh Nuan, ngambika kami tau idup lalu bekereja pulai ke puji enggau mulia Nuan. Roh pemendar nguluka kita ngagai semua pemendar. Meri kita pengasih awakka ngaku Jesus Kristus nya Tuhan, lalu meritaka jaku enggau pengawa Allah Taala. Lalu berekat Tuhan ti pemadu tinggi, Apai, Anak, enggau Roh Kudus, diau enggau kita, meruan enggau kita berari-ari. Amen. Pulai kita enggau seramat, rindu lalu betuai ke Allah Taala. Dalam nama Kristus. Aleluya. Aleluya. Amen. Okay. Sebedau kita tembu enggau servis kitai sehari tu, kitai deka ngeninggi lalu muji nama Tuhan laban kitai nemu Iya enda kala ninggalka kitai lalu Iya enda kala ngelengka kitai laban Iya nya penyaup kitai. Iya enda kala puntan laban Iya Tuhan. Iya enda kala ilap, Iya nyamin jaku Iya. Laban Iya Tuhan, Raja semua raja. Pengeringku, terabaiku, Kau bukit batuku. Oh, aram manjung puji nyembah Iya. Jesus ku Tuhan berkuasa, Jesus ku Tuhan bermulia, Jesus ku Tuhan penebus, Jesus Raja. Iya enda kala puntan. Labannya Tuhan Ya nakala ila Ya nyamin jaku ya Labannya Tuhan Raja semua raja Pengeringku terabaiku Kau bukit batuku oh, Aram manjung Puji nyembah ia Jesusku Tuhan berkuasa Jesusku Tuhan bermulia Jesusku Tuhan penebus Jesus Raja Jesus Raja Jesus Raja.